heiti Margrét Sigurðardóttir, kallar læsi í þessum litla skóla sem við erum með, heimilislífum skóla, þar sem er mikil áherslega lögð svona á persónlega nánd, þar sem allir þekkja nöfnin á grunn. Og frá með þérna fyrsta bekk er þá bara einum tíma meira í móðmáli og starffræði á viku en námskeið kveður á Og svo erum við ensku og frönsku bara alveg frá 5 ára bekk og upp úr. Og í öllum bekkjum skólans eru börn sem eiga annað móðumál en íslensku. En hérna lestrarkennslan, hún byrjar strax í 5 ára bekk. Börnir læra þekkja stafinn og draga til stafs og byrja lestranámið. En markmiðið er sko að þau geti kveðið að orðum. Og við gerum þetta á ýmsan hátt og í raun þar sem ég er að en nú þá sérfræðingur í 5 ára bekknum að ég reyni að láta börnin vera alltaf aðeins á undan sér fái strax sjálfstraust að þau geti meira en þau raun gera og þá notuðu líka svona tákn með höndum og svona til þess að við muni betur orðin og reynum að svolítið að myndgera vísurnar og textana og við reynum á öllum stigum að vekja svona forvitni nemendana og sjálfstraust með raunverulegum og áhugaverkjandi verkefnum til dæmis með því að finna út hvað þau hafi áhuga á og vinna út frá því raðbeitinguna að tala hátt og þá byrja þau bara að lesa. Ég fór út að gá og sá og þá kemur kannski fyrsta myndin, svo kemur og svo eru önnur sem eru kannski flinkari að skrifa og þau byrja hvernig á að skrifa þetta og hérna þá þá er kennarinn þarna til leiðsagnar. Já, svo leggja kennararnir mjög mikla áherslu líka á markvissa endurtekningu. Þó að það hefur kannski verið eitthvað gagnrýni á því að það gangi of hægt í fyrstu bekkjadeildum en það er mjög mikilvægt alltaf endurtekning og síðan alltaf bæta við. Þannig verða þau læs. Hérna þau fá bækur með sér heim og það er ætlast til þess að foreldrarnir lesi með þeim daglega. Börnin hafa lært að flytja verkefnin í tölvutækuformi líka og með notkun hérna snjalltækninar eins og með notkun spjaldtölva sem að hérna við erum að byrja með þetta nota núna og hérna erum að fara að læra betur á kennararnir. Við hugsaum við okkur að krakkarnir kynnum að sjá svo mikið meira á þetta en við en það verður skemmtilegt að skiptast á kunnáttu. Við erum vel staðsett þar sem að við getum farið á helstu stofnanir, en líka er við mjög, eins og ég sagði á það, mikið með útiverkefni. Ég finnst það alveg sérstaklega skemmtilegt, þar sem að við vorum að læra nú bara daginn Úrsulani og þá varum við verið að hérna, klippa trén, þannig að við fórum og reyndum að finna eitthvað sem var líkt í og síðan skreittu við þetta og þau voru afskaplega hamingjusöm, en okkar reynslega er svo að ef þau fá að búa eitthvað til sjálf, sína það, fara helst heim, tala það eða slíkt, þá muna þau betur og það er alveg sérstaklega gott eftir hvert einsta verkefni sem þau gera, allavega hjá mér og hérna, þar sem að tími er í öðrum bekkjadeildum að koma upp og segja frá og fá spurningar, þá eru þau raun að vinna verkefni aftur í huga sér. Og aðri krakki, hinni krakkarnir læra af þeim, þau fá líka hugmyndir og þeim dettur ymslega skemmt þetta í hug. Að þau svona meti hvaða upplýsingar eru réttar, að þau svolítið svona, þau þurfa svolítið átt að segja á því sko hvað er rétt, ekki bara að það er ekki allt rétt og heilagt sem stendur það sem þau eru að lesa á netinu sko. Þannig þau þurfa svolítið að pæla því. Læsi er skilningur. Læsi er fallegt orð sem þýðir bara svo ótrúlega margt. Læsi er grunnur að öllu námi. Læsi er inntak. Læsi er merkingarsköpun, þar sem að hæfileikar einstaklingsins fá nota sín og ímyndunaraflið eykst.